Tokowhitu ngā kaitākaro rīki wāhine kua mau ki roto o Ahitereiria, whai muri i te whakakoretanga o te whakataetae NRL wāhine o tēnei tau. Ko tētahi o rātou ko te uri o Ngāti Whātua Caitlin Whahakolo, e hōhā ana ia i te roa o te putanga o te karere ka whakatārewahia te whakataetae. Tōna tikanga ka tīmata a tērā wiki. Hei tā te pūrongo a Tanisha Rohe, ko te māharahara nui mōna ko te whai whakautu ka aha ia ā muri atu. Ehara i te mea ko ngā pūkenga whutupōro anake te whai a Caitlin Vahakolo, ā, ko tōna anamata hoki. I hūnuku ia ki Newcastle i te tau nei, ko te rīki te take. Nā te mate karauna i whakatārewahia te NRL i te wiki i mua tonu o te whakataetae. Ki ahau nei kāore rātou te tino tautoko me te awhina ki ngā wahine i roto i ngā hākinakina. I pātai rātou ki ngā wahine e tākaro ana mēnā he hiahia tō mātou ki te neke ki Queensland. Ko te nuinga o ngā wahine i like i hiahia mātou ki te neke, engari ki a rātou, kāo tonu. Ka, he aha te take kāore he backup plan mā ngā wahine? He sexist. He, ko, ko tērā te take. Hei tā Vahakolo, kua whakarērea rātou e ngā kaiwhakahaere o runga, o waho hoki o te whīra. Nāianei, e tātari ana mātou mō MIQ mō ngā wiki e rua, engari ka, like, kāore rātou te mōhio hoki, kāore mātou te mōhio hoki, nā reira, ko tērā te raru, like, tino, tino stranded. E rongo ana i te ngau o Mokemoke, tē taea te hoki ki te kāinga, ko te kimikimi te mahi a tēnei tore kaihuruhuru. Nō te tau nei, i wehe te uri o Ngāti Whātua, 20 tana pakeke, i te wānanga takiura, kia aro pū ki āna mahi hākinakina, whai muri i tana whakawhitinga ki te rīki. Ko tōku tino hiahia ki te tākaro. Ā tērā tau, ko te manako ka tākaro ngā wahine mō te tau katoa i te rīki. Um, engari, he maha ngā wahine me wehe rātou i, i ō rātou whānau, me ā rātou mahi, nā reira he tino uaua ki te mahi i tērā. Hei tā Vahakolo anō, ehara ko te pūtea te take mō tana amuamu, ko te tautoko kē i ngā kaipara wahine me te aukati i te kuare ki tēnei o ngā kēmu. Tanisha Rohe, Te Karere.